Со Ицлаев Ӏабдулла ву, Вайсте Ӏаш вехаш ву, 82 шо ду сан. Ламасташ, экологический культура хьахийча суна Ӏалам дийца лаьа. ЙолхалгӀачу классехь доьшуш вара моьтту суна ас, тхан шиччий цхьа акхарчу хӀуманна кӀорниг лаьцна еанера оха бешахь карий. Цхьа еанера. Юха ас сарахьа цхьа гур бен вохуш ма чу ваьлла, цунна даа ма, мало ма шарика чу теттина вохуш. Юха тхан деваша веа балхах цхьа сарахьа. Эмин яра цуьнан цӀе. ЦӀе вина хӀара мичахь лаьцна, тхойшимма, тхаьшимма лаьцнарг, иза хьокъал кӀорни ю моьттуш. Тера ю цунах тохал коьрта волуш. Мох хилар боцург. Ну, иштта дешахь лаьцна. Юха хетта а хеташ, билггал йохуш, ма хьалаьцна метта дӀайийца тахка цо шена. ДӀахо дӀадолуш элина, хьийза шуьра ца вуьйшина цо, аша делла хиъна мер дац, аша лаьма йора яц, Ӏийтар жима кӀорни йора. ШолгӀачу Ӏуьйранна тхойшиъ хьалагӀаьттира, тӀаккха хьаьдда хӀинца тхаьшшинна ас. КӀорниг хьажа вахана, тхаьш вахча, веза бийца бу хьошан, бина гур. Са а тасале, тхан деваша дӀа а яьхьна, дӀаман кӀорни хилла иза. Цига шу йолуш? Бешахь. ХӀокхуза са волчу бешахь башмашка. И кӀорни цига, оха хьан эцча метте дӀа а яьхьна, ваьлла, юхавеана хилла, са а тасале вахана. Шен Ӏуьйра ламаз ма дина вахана. ХӀинца тхо, дакъа, суна и санна масалш хазна, я санна чу жима волчу дуьйна дукха дага догӀу, ха. Тхо кегий долчу дуьйна хӀинца уьйтӀахь, боккха байлуш йоккха уьйтӀа яра тхан дедана. Ша деш тхо кхо доьзал кертахь Ӏаш. ХӀинца цигахь машенна ворди лелий некъаш а дацара, гӀаш ван некъаш дара, цӀийнан тӀе доьлхуш. И бай тхоьга хьан бойуш бацара, цу тӀехь котам массарах, гӀайра массарах, беда массарах, ва тхоьга хьала гӀерташ яра. Цу тӀехь цхьана цхьа боьхалла юьтуш яцара, цӀена хила езаш Ӏаш волу меттиг, оьзда хила еза. Аьлла, иза дара, юха цхьа де дара, хӀетте а уьйтӀа тхуна дихкина, эскан тӀе хуьлура и дукха хьолахь. Тхоьга а, сан девашца, тхуна дов а деш, тхо чегӀа а деш, оха эскан дийнахь гӀа буц йохийна тхуна дов деш. И гӀа буц цхьана лара Ӏамийра цо тхо. Кегий долчу хенахь, шен гацарна хьакаг бина, хьаьчча, сийна хьаьчча бара, туьрк, шен гацарна хьакаг бина. Цу тӀера хьа а оьхкуш, юуш хазийтара, ведалера шайн га а такхина лела атта дара. Оха га кагбина ца муьйтура тхуна. Лоьхкуш дара. И санна долу хӀуманаш дуккха а дара. Масала, цкъа хийсте Ӏаш ду, иштта лахчохь хи ду, гӀой ду, тхан лакха баси тӀехь ду. Текхар кари тхуна. Тхойшинна, сан хеннара ву сан шича. Текхар карина, тӀаккха оха шуна дӀа ца йогӀуш, дехьа сехьа а ваьлла, гӀажеш тхойшинна валлаш веаниг тхан деваш тӀекхечира. Цо гена дӀа тидам бина лакхо ца, коьрта йохьаш цхьа можа тӀе дарчий долуш. Уьш хилла къаца хи чуьра хьалаьлла. Ала витӀи, ма е зена яц, новкъа яц иза, ма новкъа яц. ХӀинцачул тӀаьхьа шаьшшинна и текхар гахьа, цуьнан дехар де дӀаяьлла дӀагӀо тхан кертара аьлла, юха юьйду хьо аьлла. Адам матта дӀаяьлла. Адам матта дӀагӀо аьлла. Ма кхийда цунна тӀе. Иштта хӀинца суна дага а догӀуш, суна дага а догӀуш. Оха и хӀора дӀабоккхуш болу ког буй, иштта леррина баккха дезаш дара тхо. ТӀаккха хӀой масала хӀинца, и хан пусар дара, и хьаделла долу хӀума дуй, Дала хьаделла долу хӀума. Цхьа Ӏаламо хьалуш долу, Ӏалам. Стом белахь, кхидерг делахь, охьаеза йолу туьрк, оха ца юуш йиснехь иза. Вот, тхан нанас ши дакъа а до юкъера лада дӀа а доккхий, малхе а юьллий, якъош яра. Вот, охьабеза болу Ӏаж белахь, кхор белахь, хада а бой, дакъош а до, аьхкаш еш яра, цара дакъош яра. ТӀаккха оцу массо а хӀума соьга хаьттича, иза тахана хӀинца кху шерал тӀехваьлла со, соьга хаьттича, оцу ша долчу хӀуманна бухахь дерг шен сица, шен дегӀаца оьзда хилар дара, и къам оьзда хилар, оцу къоман векалш, хӀора стаге оьзда хила веза хьайн сица, дегӀа, бахар дуй, и дара и жимчохь дуьйна дан тхуна чудуьллуш дерг, тхо Ӏамош дерг. Тахана вай цхьа жима кӀезиг цу хӀуманаш гена даьлла аьлла хета суна, делахь кхечанхьа долчу хьолахь баш доьхна дац, Дала мукъ лахь.